Amerikar President Donald Trump ore janlewa hámela gorá giyé cúdumátro kissú cómot guzori giyé dé agottún. Janlewa hámela yíanor mazé dehá giyé dé ziyán niki Hollywood movie dhílla gorí ore ekkán scenes ore duniyar muúntu dehá giyé dé endilla lot fa giyé. Ette niki ore next aiyédde election olla buli ore Donald Trump e éçe duniyar muúntu public or muúntu aiyóre speech dedde obostát mazé zibá niki ore sniper asé sur gorí ore íte shooting gorár mazé, hámela gorár mazé, shoot gorár mazé kamiyab óiye. Shoot ibár mazé íte kamiyab óileyo kintu eddúr foijjonto kamiyab no óiyo, zibá niki ore Donald Trump asé íbare janlewa hámelat mazé ítara kamiyab óiye dé eddúr foijjonto kamiyab óiyore no fare. Public speech or mazé Donald Trump e zibá niki ore public ore kengóri ore hotá ókkol buzá dé yíanor mazé attention loi ore endilla ikká nozor loi táileyo hone honda kottu ki hoór hoódde yíanor mazé diya no tonor zoriya. Amerikar history r mazé ere former president ore attack goríbolla buli ore ítara history banaibólla buli ore noiya gorí ore lot fa giyé. Duniyar mazé zendilla election ókkol ói táke, endilla niki ore fuaye bafore no sine, bafe fuare no sine, decór mazé netaye public ore no sine, zendilla niki ore maramarittún loi ore endilla manúic ókkole fotti has ókkol goríbolla buli ore endilla razi ói zagói dé endilla ekkán election. Dhoilla bodhoilla dec ókkolor mazé to razir sáte endilla election or mazé zite dóile ítare zibá niki ore sabek goto guzori giyé dé president asé íbaye áte loi zaiyóre seat ot mazé bua gorai dé endilla lot fa za. Tar age Amerikar history r mazé endilla lot fa geleyo ar duniyar muúntu dehá geleyo kintu ibá for the first time zibá niki ore power olla buli ore uggúa president e ar uggúa president óito saádde íbare janlewa hámelat mazé attempt goijjé dé endilla. Janlewa hámelat mazé ítara attempt goríleyo kintu attempt ibár mazé ítara eddúr foijjonto kamiyab no óiyo, zibá niki ore target accíl dé asé íbare ekkore duniyattún hótom gorí félai fare dé eddúr foijjonto ítara kamiyab no óiyo. Ziyán niki ore duniyar mazé maramarittún loi ore bafe fuare no sine hoódde election or power olla buli ore yían yar age Amerikar mazé dehá no zaileyo kintu for the first time or moto 2024 salor mazkáne gorí ore Amerikar mazé jinis yíanore lot fa giyé. Zendilla niki ore ekzone arekzonor power olla buli ore endilla janlewa hámela uddá goríbolla buli ore no báfi ore power or mazé tíyaibolla buli ore endilla hámela ókkol gorí tákileyo kintu kamiyab no óiyo. Ehón niki ore bortomane zibá president Joe Biden asé dé asé, íte eddúr foijjonto hóraf hóraf has ókkol goijjé dé asé duniyar mazé, zendilla niki ore Falastin ar dé Israel or mazé soledde mamela yíanor mazé yó foila cúrut mazé añí Israel or fúañti así en hoói ore duniyar muúntu Israel ore bol diyóre tíyail dé éçe bútottún Joe Biden ore beggúnor agottú lot fa giyél dé endilla uggúa manúic. Yá baade yó aró dhoilla bodhoilla boro boro crime ókkolor mazé dhoilla bodhoilla dórmo ókkolore muúntu diyóre endilla boro boro has ókkol duniyar muúntu goríbolla buli ore no báfi ore fúra uddá has goríbolla lammil dé íba óilde Joe Biden. Zendilla niki ore public or attention loibolla buli ore dhoilla bodhoilla notun notun loi ore endilla furan furan gangster ókkole mili ore zendilla niki ore aiyédde bortomane president óibolla cesta gorédde, yar age yó hótara gorí ore president Amerikar history r mazé táileyo Donald Trump ore ekmatro aito no dibálla buli ore Joe Biden or fokkóttune aijjó yían clearly ot fa no zaileyo kintu éçe cúdumátro ekkán icára sairó mikká icára gorédde yían óilde Joe Biden e honó jinis yíanor mazé bútore át asé né hoói ore. Joe Biden e Amerikar history r mazé dhoilla bodhoilla endilla has ókkol goijjé dé zendilla niki ore fura duniyar mazé college or student ottu cúru gorí ore madrasar moloi ókkolottu cúru gorí ore public ottu uddá rastar mazé lami zagói foijjé endilla has ókkol goríbolla saiyé ar sail dé has ókkol ínore rukíbolla buli ore public ottún duniyar muúntu abas ore tula foijjé mojbur anor mazé dhoilla bodhoilla forana foredde fuain ókkolottu cúru gorí ore income gorédde manúic ókkolottu uddá nizor fonna dé endilla has ókkol bad diyóre Joe Biden e gorédde has ókkol ínore bondo goríbolla buli ore rastar mazé nelar mazé mojbur goijjíl manúic ókkolore íba óilde Joe Biden. Yá yó Amerikar history r mazé ar moto noiya gorí ore record goijjé zendilla niki ore Donald Trump ore attack gorí ore. Aiyédde endilla update bori hóbor ókkol saibálla page sade gorí follow gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullah.